Bix a beele'ex? Bejla'e' yaan in jáan wéesik te'ex bix u k'aaya'al Rodolfo el Reno ich maaya t'aan. ¿Cómo están? Hoy les voy a enseñar rápidamente cómo se canta Rodolfo el Reno en lengua maya. En este video lo vamos a cantar de una manera lenta para que ustedes lo vayan aprendiendo y para que lo vayan repitiendo. Iniciamos. Juntúul chan chak nike', Rodolfo ku ya'ala'al ti', tuláakal u níikulenbal ma' tu páajtal a paktik, tuláakal u yéetkejo'ob ku chejo'ob kéen u yilo'ob, le chan chak níik Rodolfo ma' tu t'aniko'ob ba'axal. Y esa parte quedaría así. Juntúul chan chak nike', Rodolfo ku ya'ala'al ti', tuláakal u níikulenbal ma' tu páajtal a paktik, tuláakal u yéetkejo'ob ku chejo'ob kéen u yilo'ob, le chan chak níik Rodolfo ma' tu t'aniko'ob ba'axal. Ahora con la siguiente parte. Jump'éel sáastal Navidad, Santa Claus tu ya'alaj ti', ko'oten, ko'oten awanden, ju'ul in beel yéetel a chak níik. Tu julik u beel yuum Santa, tuláakal jak'a'an u yóol, le chan chak níik Rodolfo mix bik'in suunaj p'asbil. Y esa parte quedaría de la siguiente manera. Jump'éel sáastal Navidad, Santa Claus tu ya'alaj ti', ko'oten, ko'oten awanden, ju'ul in beel yéetel a chak níik. Tu julik u beel yuum Santa, tuláakal jak'a'an u yóol, le chan chak níik Rodolfo mix bik'in suunaj p'asbil. Una vez más, para que ustedes vayan repitiéndolo y aprendiendo este villancico en lengua maya. Juntúul chan chak nike', Rodolfo ku ya'ala'al ti', tuláakal u níikulenbal ma' tu páajtal a paktik, tuláakal u yéetkejo'ob ku chejo'ob kéen u yilo'ob, le chan chak níik Rodolfo ma' tu t'aniko'ob ba'axal. Juntúul chan chak nike', Rodolfo ku ya'ala'al ti', tuláakal u níikulenbal ma' tu páajtal a paktik, tuláakal u yéetkejo'ob ku chejo'ob kéen u yilo'ob, le chan chak níik Rodolfo ma' tu t'aniko'ob ba'axal. La segunda parte. Jump'éel sáastal Navidad, Santa Claus tu ya'alaj ti', ko'oten, ko'oten awanden, ju'ul in beel yéetel a chak níik. Tu julik u beel yuum Santa, tuláakal jak'a'an u yóol, le chan chak níik Rodolfo mix bik'in suunaj p'asbil. Otra vez. Jump'éel sáastal Navidad, Santa Claus tu ya'alaj ti', ko'oten, ko'oten awanden, ju'ul in beel yéetel a chak níik. Tu julik u beel yuum Santa, tuláakal jak'a'an u yóol, le chan chak níik Rodolfo mix bik'in suunaj p'asbil, mix bik'in suunaj p'asbil. Y pues bueno, espero y este video les haya ayudado para aprender este villancico en la lengua maya. Recuerden que pueden apoyarse con la letra de la canción que aparece en la parte de abajo e ir repitiendo el video para que ustedes igual vayan escuchando y al mismo tiempo repitiendo. Recuerden que lo pueden poner en práctica en familia, con los pequeños, con los más grandes y así difundir más la lengua maya. Ma'alob, kanáantabaj. Bueno, cuídate.